monga tumene wesa magendero kwathu kuno kucheza. Kwathu kuno kuluchenza ndilokonda ndi chisangalalo ndikulandani zonse anthu amene mwafika pa tsiku la lero pamalo ano kuti mwakomesa mwambo wathu uno. Tithokozesa bambo mfumu chifukwa cha mise amene alipasa kutisogolera ku tsiku la lero. Andithokozesa akuluakulu azathu achipani monga Newton Kambala, achina Kamboyi, Saonda ndi magavana ensanga onse. Tithokozani kuti zikomo kwambiri muzapangilenso anthu ena akazakuyitanani. Zikomo kwambiri tithokoze kumene kuno unali kuyankhula kwa my governors. Nthawi ino ndipemphe a shadow MP athu Mr. Harold Stephen Kaliwo kuti atiyankhule. DJ amene talandira bambo mfumu Chikwama tapita nachoni ku galimoto ku Chikwamacho chisasowe. UTF Chikwama chisasowe cha bambo mfumu sogola tu tapita nachoni ku galimoto Chikwamacho sogola tu osatopa osafoka kwa majaba mfumu tapita nacho ni kulikali moto. Toyamba zikomo kwambiri Toyamba kandi ndipeleke ulemu kwa ukulu kwambiri kwa Honorable Newton David Kambala yemwe ali presidential hopeful candidate wa chipani cha UTM pa convention imene kubera pasogolo pathu. Mr. Ndingalule Chonda Bana Regional Governor Honorable Kamboyi, District Governor and Governors, Constituency Governor Abina, the Governors Aluchenza Constituency. Amene mwasiya nthawi yanu ndikubwera kuzakhaba mwambo wale President Samuel Kilima yemwe anali president wa chipani cha UTM komanso vice president wa dziko la Malawi amene anatisiya pa ngozi ya ndege ku Chikangawa. Chikangawa oye! Newton Kambala oye! Ule muiga upite kwa amfuma lolo ni mafumu wonse amene mwalekeza mwambo. Mpingo wa Roman Catholic ni mipingo yonse imene yalekeza mwambo huu ikuti zikomo kwambiri. Anthu onse amene mwachokera madera osiyana-siyana akuluakulu osiyana-siyana pompano akhamisa ndi akuluakulu ena ikuti zikomo kwambiri. Kodi uwu msonkhano wa ndale ayi uno ndi mangoni kumbuso ikuziwa kuti pasogolo pathu pali msonkhano wa ndale. Msonkhano wa ndale sitilankhula zambiri koma muziwa mukumbukira bwino kuti imfa ya president wa chipani cha UTM yemwenso anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ndi anthu ena 8 ndi imfa yopweteka awina aliyense dziko muno. Ndikumbukira kuti anthu osakutenza ikamenya nachipweteka kwambiri. Osaopa!
ni mafuna ndiyankhule mawu awa. Kuyambira masiku amene apitawa mpaka siku la lero, Harold Steve Kaliho ndi memba wa chipani cha UTM. Komanso mwana wanu yemwe akumenya mafulagi a UTM kwa chipani chimene chikubwera. Kusapota mambo umenewu maturemeleza kwambiri apresident yathu amvakukoma kwambiri akunyadirani. Pamene mukuchoka pano mukayankhule kunena kuti Harold Kaliho ndi amene akuzayima ngati MP wa UTM kumthenga muno. Zikomo kwambiri. Ashado nakunyadirani ashado kuyankhula ngati mauke ngakale uliro wabali amene akautenga akalamubuke yayi nthawi ino tatokoza anyamata tatokoza kwambiri tatokoza anyamata. Nthawi ino ndimati ndipemphe a regional governor Honorable Kamboi kuti atiyankhule komanso atitutsire a president athu. Honorable Kamboi, nthawi yanu ndinoyo. Zero. Akambala woye uno si nsonkhano koma tipereke ulemu kwa Bwana Kambala amene matilemekeza kuno kulichenza. Tiperekenso ulemu kwa mafumu athu amene makhala nafe kuchokera masana uja kufika nthawi ya usiku uno. Ulemunso kupite kwa Mayi Moniwa Nyamata wanga Gringo, asogolera district mosokozedwa ndi akachire a constituency komanso amayi ndi abambo osayiwala asogolera mpingo amene alemekeza mwambo uwu. Ndanena kuti uno si nsonkhano edi, uno ndi mwambo okumbukira maliro osayiwalika amene anachitika m'Malawi muno. Alipo amene azayiwale maliro apa 10 Juni. Alipo amene maliro apa 10 Juni samampweteka. Bwana muli apa kunena zona, ifeyo kulichenza kuno komanso kutyolo kuno, ifeyo mitima yathu izasika wina achaka zachoka pampala.
pano muli pano ifeyo bwana ndikufuna chilungamo chenicheni chamene ndege inagwera koma tikuziwa kuti chilungamochi sitingachiziwe ngati wina achatakhala ali pomwe pachabe. Yazuse bwana ayankhule koma bwana muziwe kuti ifeyo zamene ndege inayendera tizachiziwa chaka chamawa musepitembala ndipo ifeyo kuno bwana tonsefe talembesa ndipo tonsefe tikavota kuvota konseku bwana tifuna tizamve mmene ndege inayendera. Nthawi yalole bwana atiyankhule pang'ono zambiri azayankhula siku la nsonkhano koma bwana mwapadera yathokoze Honorable White amene sanaone kuti awa ali apawa ndi a UTM ayi koma alola kuzakhala nafe ngati limodzi nawonso a Whitewo akufuna kuti chilungamo cha ndege tizamvere limodzi. UTM oye! UTM oye! Nsonkhano anyamata nzanga anyamata ndikuziwa kuti zikukuwa wani ziziwawe choncho koma ukaliwa uzatha 2025 mwa ulemu yapemphe bwana kuti atiyankhule ndi kutithokoza chifukwa cha nthawi yabwino imene takhala nawo. Ambuye akudaliseni nonse zikomo. Zikomo DJ Dadigira. Udigire gawe DJ. Zikomo. Chipagera mwamba. UTM. Sokola latu. Osaopa. Osafoka. Osatopa. UTM moto. Zikomo kwambiri Ludziwa kwada azanga moralo tandikirani Ludziwa kwada poyamba ndimafuna ndithokoze uchokera pasi pa mtima a church amene munakoza mwambo wa misa wokumbukira president wathu wokondedwa amene anamwalira pa ngozi ya ndege ndi anzathu ena 80. Mmodzi mwa anthu amenewo amachokera kuno aseremani amene anali pilot wa ndege imeneyo
ndofuna ndikupepeseni anthu akuno chifukwa cha zimenezi komanso ndipepese mpingo wa CCP kumene amapemphera mayi amenewa. Pepani mafumu amene mwakhala nafe pano chifukwa choluza mayi Selemani kuno, komanso ndikufuna ino regional governor ndikuthokozeni chifukwa chopanga organize mambo amene wachitika ino ndi komiti yanu. Pompano ndaona muli limodzi ndi a director of women akuno amene swali a shadow MP, komanso pala shadow MP adera lino akaliwo ndikuthokozani chifukwa cha mambo amene wachitika pano. Asaonda Mr. Aing'alule pepani kuti mukulephero langula lero tikanakonda kuti mulangule pano. Ndithokozeso papadera Bambo White chifukwa chokhala nafe pano. Ndikuthokozani kwambiri chifukwa zimenezi. Ndiyena nonse amene muli pano ndikuthokozani. Ndisananenepo mawu pang'ono ndimafuna ndipemphe DJ ayimbe nyimbo imene ndikufuna nonsenu mukapita mukhale mukuyiganizira kuti chaka cha mawa tidzasankha munthu molakwika, tidzasankhe kuti tipeze mwayi woti zimene amafuna President Saulos Chilima zidzachitike, zimene amafuna kuti Amalawi apeze ufulu, Amalawi apeze mwayi omayendesa nawo chuma cha dziko la Malawi zidzachitike, pakufunira kuti anthu tonse tilembetse kuti tidzavote komanso tidzavote mwanzeru. Ndiye ndikupempha nyimbo imene ya DJ tayimbani kuti aliyense akamachoka pano ayiganizire. Kwada pofunika pano titsanzikanepo izipita m'manyumba mwathu, koma mundilole ndingolankhulako mawu awiri atatu. Imene ndikukuthokozani anthu akuno ku Luchenza chifukwa chosapota function imene achitika pano, chifukwa cha chikondi chanu chimene muli nacho, chimene mmakonda President wa UDM Dr. Saulos Chilima. Ndikuthokozani kuchokera pansi pa mtima, zikomo kwambiri. Ndimafuna ndikutsimikizireni kuti atsogoleri a UDM ndife wokonzeka komanso tima njii kuti maloto a Saulos Chilima azathera panjira. Saulos Chilima amafuna kuti dziko la Malawi anyamata ang'onoang'ono azipeza chochita, kuti azipeza ndalama. Chifukwa kama kamba zota kufuna kuti
chaka choyamba cha utsogoleri wake muno Malawi tidzachite create 1 million jobs. Maloto amene osanathe komanso amalangula kuti akufuna Malawi azidya katatu pa tsiku. Zimenezo sizidachitike zaka 4 zapitazi chifukwa choti Saulos sanaloledwe kuti agwire ntchito momasuka. Koma ndikutsimikizirani pano kuti ife a UTM manifesto ya UTM tipitiriza. Tikaona anyamata ndi atsikana amene akusowa chochita sitimakondwera. Pachifukwa chimenecho pofuna kuti mzimu wa Saulos usemutendere, chaka chamawa tikavota mwanzeru tikuonetsetsa kuti zimenezo zichitike. Saulos adali ndi maloto kuti kuno ku Malawi tikhale ndi ulimi wapamwamba ma mega farms. Maona kuti masiku ano anthu akuti akalima 5 hectares munda wa 2 hectares akumauti mega farm. Ma mega farm amene amanena Saulos chilima amanena minda ikuluikulu ngati imene makhani press, minda ngati imene lili Irovo kuchikwawa kudwangwa, minda ikuluikulu ngati beti mapangira kuno kuna Mulanje canning factory imene amapanga zipatso kuyika nzitini kumatumiza kunja. Ni zimene tikufuna kuchita zimenezo chifukwa zimabweretsa ntchito zambiri, zimapangisa kuti anyamata akhale ndi chochita. Uno si mwambo wa msonkhano, ndi mwambo wa mapemphero. Ndikufuna ndapempha regional governor nda shadow MP anzawo kuno kuti apange organize msonkhano. Ife tidzapangisa msonkhano pano. Ndaona kuti chipani cha UTM kuno kucheza chidakali cholimba, tibwera kuno kuti tidzapange msonkhano. Koma ndakhumudwa kuona kuti anthu wasakuoneka kuti avala ma uniform. IMP, Shadow MP, regional governor, ndi komiti yanu muonetsetse kuti anthu awa tikamabwera kuchita msonkhano akhale atavala ma uniform. Zimenezo ndizofunikira. UTM osaopa osafoka